Navis, atterré. À monsieur le capitaine H. Suisse, commandant du croiseur d'Estrée, ainsi que des aiglons penchés sur l'onde amère, frémissent de plaisir en croyant voir leur mère, dans une aile qui rase un grand flot argenté, dès que sur nos eaux pointe une voile française, nous sentons, commandant, nos cœurs tressaillir d'aise, nous sentons un frisson d'amour et de fierté. Ah, c'est qu'à cet instant notre avide prunelle, dans cette voile au loin, voilait l'immaternel. Ah, c'est que le vaisseau qui l'ouvre dans le vent est pour nous, Canadiens, la vieille France même. C'est que son pavillon est à nos yeux l'emblème de cette absente qui nous songeons si souvent. Oui, le navire en vue est bien pour nous la France. La France est un vaisseau qui porte la science, la gloire, la raison, le droit et l'équité, qui, chargé pour le ciel des plus riches offrandes, tendant l'idéal ses voiles toutes grandes, marche vers la justice et vers la vérité. L'héroïsme et l'honneur sont toujours ses pilotes. Tout seul il a jadis lutté contre des flottes, et rien n'a ralenti son essor indompté. Rien n'altère jamais sa sublime attitude. Vers son but il avance avec la quiétude du condor contemplant sa part d'immensité. Tous les reflets du pinde, ode, drame, épopée, tous les éclairs de l'âme et tous ceux de l'épée se mêlent sur son pont aux rayons printaniers. Il abrite en ses flancs le bien, le beau, l'utile, et le souffle des chants d'Homère et de Virgile caresse ses haubans et gonfle ses huniers. Sur cette onde où parfois plus d'un peuple chavire, nul ouragan ne peut renverser ce navire. Et lorsque ses couleurs ne sont plus qu'un lambeau, quand ses mâts sont rompus et ses vergues brisées, c'est qu'il doit aussitôt sur des eaux apaisées apparaître plus fort, plus brillant et plus beau. Le vaste voilier suit un vaste itinéraire, et que le vent lui soit favorable ou contraire, il traverse sans fin l'espace illimité. Il est à tous les yeux la joie et l'espérance. Il est le fier essor, il est l'élan immense du progrès souverain et de la liberté. Aventurier du rêve, il aime la tempête. Les jours de combat sont pour lui jours de fête. Il se plaît aux assauts du ressac mugissant et vogue avec le juste et le bien pour cuirasse, derrière lui laissant une profonde trace où se joue un rayon de gloire éblouissant. Se moquant de l'entrave, il court à pleine voile. De l'erreur en passant, il déchire les voiles, et sa vaste envergure effare les vautours. Il est prodigieux sur l'onde débordée, et dès qu'il a lâché sa première bordée, on voit fuir les tyrans et chanceler les tours. Comme le socle luisant dans la glèbe féconde, il ouvre des sillons que la lumière inonde, et sur des bords dont l'œil des constellations devinait seul, hier, la grandeur souveraine, dispensateur semant partout la vie humaine, fait croître des épis qui sont des nations. Hardi dans le danger et ferme dans l'épreuve, le premier, ce vaisseau remonta notre fleuve, et quand, après 100 ans d'exploits toujours vainqueur, il lui fallut, devant nos remparts en ruine, amener pavillon, vaincu par la famine, un long cri douloureux partit de tous les cœurs. Le noble bâtiment déserta notre plage, laissant ici la fleur de son fier équipage, laissant un souvenir immortel sur nos flots. Il disparut ainsi que tout astre qui sombre
Et, comme il décroissait au loin, dans la pénombre, le rivage attristé s'emplit d'amers sanglots. Il s'enfuit, désarmé, vers des bords plus prospères, emportant l'étendard dont tant de fois nos pères avaient teint de leur sang les augustes lambeaux. Versailles resta sourd aux voix désespérées que lui portaient alors nos brises éplorées, et Voltaire avait eu raison de nos héros. Ces héros, en perdant le drapeau de la France, restèrent sans appui comme sans espérance. Mais, dans leur abandon, pouvant encore bénir la main qui leur avait tendu l'éponge amère, ils gardèrent toujours le culte de leur mère, glorieux de son nom et de son souvenir. Comme les survivants d'un immense naufrage, sur lesquels l'ouragan déchaîne encore sa rage, ils luttèrent, battus par le flot du destin, et, sentant à la longue un peu d'espoir renaître, parfois si délaissés croyaient voir reparaître les voiles de la France à l'horizon lointain. Hélas, durant 100 ans notre plage conquise attendit vainement qu'au souffle de sa brise, la France déploya son étendard altier. Nous avons bien gémi de son indifférence, mais, malgré les longs jours de deuil et de souffrance, notre cœur, toujours fier, lui resta tout entier. Et quand, un jour, le noble et glorieux navire, comme un astre éclipsé qu'on voit tout à coup luire, vint mirer sa splendeur au lumineux cristal du grand fleuve autrefois témoin de sa défaite. Pour nos bords étonnés, ce fut un jour de fête, d'un éclat souverain et d'un charme idéal. Oh, souvenir béni! Sur notre promontoire retentissaient alors de longs chants de victoire, de doux sanglots mêlés à des cris triomphants. Une mer d'amour et de joie éperdue, et que depuis longtemps ses fils croyaient perdus, avait enfin tendu les bras à ses enfants. Et Québec célébrait la France revenue. Dans nos murs éclatait une ivresse inconnue, provoquant quelquefois de sublimes excès. Et de très loin, à pied, par des rues tordues, des vieillards haletants et des femmes rendues accouraient saluer l'étendard des Français. Dans un même transport d'amour et d'allégresse, les champs, les bourgs, la ville avec sa forteresse, pour fêter, ce jour-là, l'héroïsme et l'honneur, faisaient tonner les reins, parler la poésie, et sur son luth divin, le divin Crémazie chantait, le plus aimé de nos jours de bonheur. Bien des ans sont passés depuis l'heure bénie, où, mêlant ses clameurs aux éclairs du génie, le canon saluait le triomphal retour de la nef qui pour nous est la mère patrie. Et, pendant tout ce temps, cette France chérie nous a de loin entendu les fleurs de son amour. Et la France, à nos yeux, apparut bien plus belle, et nous avons senti toujours grandir pour elle notre admiration, notre foi, notre orgueil. Partageant son espoir, sa joie et ses alarmes, acclamant ses succès et répandant des larmes, quand le noble voilier donnait sur un écueil. Et, sans plus redouter aucune défaillance, sur ce navire altier guidé par la vaillance, fier de son pavillon que rien ne peut ternir, fier de ses timoniers narguant toute rafale, nous suivons, tout émus, sa marche triomphale, vers les grands horizons où brille l'avenir.